piakmi si. Detantara cozah kan ti. Atu hi cu detantara cozah ti hi ngakchia zong nih an thei cang le. Cucu lesi kanmah Chinland Council tang ah ummi detantara asuya hi hlan ah pyupin piang lei kan tuah lai kan rak timi kha atu cu a tak in kanmah meeting pi zong ah detantara cozah hi pyupin piang lei sahni hi ṭha tein kan tuah lai ti kha kanmah meeting biachan ah zong a si i cucu mipi zong nan lung aa lawm lai tiin ka ruah. A ruang cu ṭhat deuhnak ah kan pan tikah hin na kan lawmhpi a hau. Cun na kan bawmh ve zong a hau i na kan telpi zong a hau. Hi mipi a temmi cu mipi khan an si ko lai. Kan ṭhat lo ahcun mipi nan tem lai. Kan ṭhat ahcun mipi nan lung ai lawm lai i mipi caah a ṭha lai. Cucaah local government timi hi hi hnu ah tu ah hin zeimaw cu le local government an ti e ti te hna kha a ce to in ni vei tuni cu simpia kha kai timmi si. E na bia halnak cu van dong ten ning law asi kanmah reform tuah hau kan timi ṭawl hnai ka lai kan rak dirmi local government hi local government pongsan a chia ri lo ruangah ṭawl hnai a phuaisi pongsan in kan kal i cucu kan maw lo kan rak thom hmasa mi kha si tikah mu i kum nga a van tling hnu ah hin reform tuah dingah sahnih ṭha tein ti so dingah cucu meeting biachahnak zong si e ti kha van langhter ka duh kai lawm. Siseh sa ka lawm. Cuti si ahcun meeting biachahnak na van timi kha zei bantuk meeting dah si? Cu meeting ahcun anmah local government hruaitu pawl ṭuanvo ngeitu pawl kha teh meeting biachahnak ah khan an i tel ve maw ti bantuk te hna zong kha cun meeting i nan biachah ning bantuk khan thlenremhnak kha bum kho sehlaw thlenremhnak nan tuah hlan le nan tuah hnu ah khan zei bantuk tete kha dah ai dangmi a si lai, zei bantuk kha dah theipar mipi nih kan i ruahchan khawh lai timi zong kha fiangfai deuh khan van kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Si, kanmah Chinland Council meeting hi a voi thumnak duty a teṭang voi thumnak ka kan tuahmi a si mu. Council meeting biachahmi hi mipi nih theih awk aa tlak lomi zong um lai i khakha cu mipi sinah chim phung si lo. Cun cheukhat cu mipi theih ding bak ah a herhmi kha um ve i cucu tuni i ka chimmi hi local government pungsan te hi a sahni te hi ṭha tein reform kan tuah lai i ṭha te kan tuah lai ti kha mipi caah a si. Cucu mipi nan theih ding a si caah kha ka van chimmi a si. Cucu kan tuah lai kan ti meeting biachan ah hi kanmah local detantra cozah kan dihlak in hnatlami si. Cun form tuah ding reform kan tuah ding zong hi anmah local government i a ummi pawl luci pawl hnatlana tein remnak zong hi kan tuah te ding kha si. A ruang cu town neitu pawl cu CNF hna an si lo. Cun Hludawma pawl hna an si lo. Kanmah keimah te le detantra acozah ah aa telmi pawl kha kanmah rian a si. Detantra acozah hi kanmah local government a hlan ah cun nih cu CDF na kan ti tawn ko le ngaingai ti cu CDF ti a si ti lo atu cu local government ti in kan au ding kha si. Khate kha na van chim bantuk e kan lung a tling. Cun reform a tuah ding zong hi anmah teng in ṭha tein meeting tuah i anmah nih khan hnatlakpi i local government pungsan cu zeitin zeidah si ti kha cu pinyasin pawl nih khan an chim te lai i khakha mipi hnatlana tein khan tuah hau. A ruang cu kan local i a ṭuanmi pawl lu pawl hnatla kha a si hoi lai lo. Kha zong nih khan a dongnak si lo cu. Anmah local government tang ah ummi mipi mipi pawl nih an tuahmi nih mipi nih khan hna tla lawnglawng ah cucu local government ti khawh si cu. Nangmah le town neitu keimah hnatla lawng kha nga lo cu mipi hnatla kha nak kha tu cu kan zul lai ti nak kha si ka lawm. Siseh, kan lawm. Hi ka comment a biahalnak a biapi ngaimi te van um le karlak khan van tenh ta tuah usih law. Hika Zabawi Lian Kingbawl nih an van halmi si. CDF Zotung nih khan CNF flag an telh ti lo, CPU, CPA ah an i fonh lai timi bia a leng i CC nih zeitindah nan ruah a dikmi a si maw ti kha caan um cu van ka hal piak te law ti le kha kong he pehtlai khan zeital chim leh ding na van kan ngei kho ngam. Si. Ka ka bantuk bia kha thli si ko lai. Kha bantuk kha kanmah chungah a leng lem lo. Zotu nih hlan ah CNF alan nan timi cung cu vei ka lehkhan kho lo. CNF alang si lo, alan si lo. 2023 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ Chinland ruangah kha alang kha CNF alan si lo. Kha alan kha Chinland flag si, Chinland alan si. I Chinland alan hi letantara acozah pawl CDF Zotung ti kha au ding si ti lo. CDF Zotung kha Zotung ram ah a ngan cem si ti lo. A cungah khan Zotung Regional Council timi um. Zotung Regional Council tangah khan anmah CDF te khan um mu. Cucaah anmah nih alang kha kanmah Chinland alang kha an thlai duh le thlai duh lo kha a biapi si lo. E anmah nih an pommi cu Ciantisa an cing so lio hrimhrim khan Chinland lam pei khan tlai i chia an i ser ko kha. Cucaah alang an thlai lo thlai lo ti kha biapi si lem lo. Anmah Zotung alan te kha an thlai ve ko i khakha kanmah nih kan pom piakmi detantara acozah alang si ko i mu. Cucaah thlai khawh ka si ko. E alang va thlai le thlai lo kong ko ah kei cu ka buai lo. Cucaah CPU CPA ah kan duh lai ti te hna kha cu a salem lai lo. Puimpui le ka chim ahcun ti. Atu hi Chinland Council bantuk i phusi pu che khong phri nei i local government tha te a kal i mipi pa nih mu kei cu ka tel lo aw keimah tel lo i Chinland Council a rian a ṭuanmi pawl hi mipi pa an tam ngai aw. Khan ha pawl kutang i um i cu ti si lo i khi a per ve a dang hna Chinpi nih ah phu hmete sinah va um cu an duh hnga maw? An duh lem lai lo. Kei cu ka duh lai lo. Cucaah kha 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 cu ve cheukhat Chinland Council ah tei vei khi hmunhma hna nei ti loin ai nga zi ka sa kuen hna tuahmi pakhat pahnih hna cu an um kho men cu ta. Khan ha Nobel kha ngai ding si lo. Anmah pi tulu thu khi a biapi si. Cucaah kha kha cu bia vai vuak mi si lai mu ka lawm. Siseh kan lawm cuti si ahcun kha kong he pehtlai khan cun biavai vuan biachok vai deuh si ko lai ti kha hika zawn ah han biafiang van kan chim le lunglawmhnak tampi kan ngei. Le local government of Chinland Council kong he pehtlai khan van chap tlamtling deuh in van chap na van duhmi um maw mah kha um lo si ah khan cun biahalnak dang ah khan kan van lut hnga la mu sia. Si si local government Chinland ti hi ve a saupi kha chim ding a si mu tuni kai timmi hi kha local government kong kha kan lung a pem long long ah hin Chinland cu ti sau kho si khate kha van pe ta lai aw. Ah atu hi Chinland Council hi zei nan tuah lo Chinpi cozah hi Chinlung cozah pei nan si ko hi ti te hna kha an ti tikah a dik ngaimi si kha kha. I kanmah chekhang upadi hna thong hna se tong Chinland hi zo tua u law. Ochozi biatak te ah Chinpi ni ah Chinpi ah a tuah dingmi pawl cu kanmah Chinlung ah a ṭhumi pawl kan si lo. Detantara kan timi local lei i ummi local government pawl a hlan ah cu CDF nan timi kha si cu anni pawl ah khin mu timi si. Annih nih san an tlai lo ahcun zeihmanh ochozi a kal lai lo. Annih nih an lungpem lo ahcun zeihmanh khi aa tuah thiam lai lo. Cucaah Chinpi cu ochozi ṭha tein siyi ochoyi naingai ṭha te kan kal kho na ding ahcun anmah local government pawl detantara acozah pawl kha an cozah khi local government pungsan a si a hau. Cun local government pungsan a si hnu ah khan local government phun ning tein a kan hruai a hau. Cu lawnglawng ah khan Chinpi acozah he pehtlaihnak an nei lai i a hma kal lai. Kanmah Chinpi Chinland Council nih hin direct va uk khawh si lo. Kan phuasi pung hrimhrim ah local government cu khati kha uk phung si lo. Anmah te nih khan bai thil tuah khawhnak ding ah kha tampi an rak nei cangmi si. A chekhong pari ah kan tel cangmi cu zeidah bantuk a si ti ahcun local government pawl nih aana kan pekmi hi pahleili bak a si siapa. Kanmah nih Chinland Council Chinpi cozah nih tuah kho lo dingmi vei aana hi nawl hi pahleili kan pek. Cu lawng a si lo, cuincian aana kan ti mi a tang rimi zong kha anmah kan pek chih. Cun concurrent power kan ti i putui in tuah khawhmi aana pawl hi phung 19 a um i cucu anmah zong nih an tuah khawh, kanmah nih kan tuah khawh ve mi si hoi. Cucaah local government ah hi aana di aana kan chim ahcun siseh za khai hnung cu local government ah hin nainganzi aana, siyi aana, ochozi aana, tiasi aana um dih siapa. A um dih tikah khan zeitik hmanh ah Chinpi a cozah a cawl zong ah a cawl kho lai lo. Chinland Council a cawl kho lai lo. Cawlnak nawl nei lo. A chekhang upade nih a pek lo. Cun kanmah local government hrimhrim nih hin mah ti nih kal ding kha si. Cucaah zeiruangah dah Chinpi hi ṭha tein siyi naingai yi ochuyi tiah si hi ṭha tein a kal kho lo ti ahcun kanmah Maraland Council a simi local government kan ti ve cu mu tel in keimah tel in kan local government hi a ciangkuang lo. Kan local government hi local government pungsan si lo i ṭawl hna i a phuai si bantuk a si ruangah khan Chinpi hi atu ka chimmi khua a tlamtling rih lo ee, cucu reform kan tuah lai ee tinak kha si. Cucaah local government timi cu naingan yi, ocho yi, cu tiasi yi kha a kalpi ve. Atu chinchin cu vawleicung ah um bal lomi si hna kha kal chih cu aw. Local government tangah ralkap nih cu vawleicung a um bal lo. Hi hnu zong um lai lo. Hi hnu zong vawleicung um bal lai lo. Kanmah tu kanmah lawng hi vei ṭawl hai kala si ruangah khan local government nih titan tein tamro nei ca ta CDF khi nei cu. Cucaah a ropui kho tak mi tikah local government pawl hi ṭha tein kan sersiam lo ahcun sanhi ṭacia tein kan ṭi sau lo ahcun sanhi ṭacia a simi a zi chin neimi minung pawl nih a kan hruai lo ahcun Chinpi cu a kal kho lai lo. The whole Myanmar zong a kal kho lai lo. Atu tanai nga lo tain tai cu chim a hau lo. Zeitin man a phiu phe a si rih. Kanmah Chinpi a sin hi cu ve Kawlram he kan tahchun ahcun ti advance kan si ngai. Kan advance na tein khan ve tampi rem ding kha hau ri ruangah ka kha local government hi a ciangkuang lo ri lo e cucaah hi te hi atu cu reform kan tuah lai i local government pungsan kan kal tikah cun siyi naingan yi ochoyi dia siyi a tha cang lai tinak kha mipi sinah thong kan van thanh duhmi si ka lawm.